Delight thyself also in the Lord, and he shall give thee the desire of thy heart. Psalm 37 verse 4. Thuto, happy Advent Christmas. Today, chiujiu, tingkum masin, aram maidung kang chamai, 10 tadi, 12 tadi, 20, 22 tadi, pariak keng chiujiu bamme, thank you e. Chiujiu, aliu gu raithuboga aliu gu pastor, patu haise aliu thuon sao makjiu, adi thuon kamlakjiu bamme. Wangkibo mathao Christmas gu thoidam kadaobo thiulo chiu ne karam chang lu sai la. Cha. Oh, chiujiu, thuon kiu de, chiujiu, mania, mania minute puijiu i leng ngam de, cha. Chiujiu, dinkhai de. Thuon kiu de. Everybody likes to take a holiday. Everybody likes to take a rest. Spending time together with the family. Raiboga mathabo Advent Christmas greetings ramai, chamai, thiukula, raiboga pikhai-e. Khrista manabo Christmas haise tu aliu maninjiu chakhuang thiu, aliu di npujiu Tingwang leng jeng gasu haibo aliu sunsa khaini-e, jiu thiuna, wijiu kingkhai niu jiu, thank you e, thiukhai mibo thiuna piriga Tingwang paoga thiu. Hei, aramai mathiutu, Delhi lam kabam maidung kangniu, khang mathiu sung thiujiu, Advent Christmas, khatdi wangkinbo mathabo Christmas, jungaobo cham lenkhaibo kumjiu thainai aliu Christmas gadi aramaitu maningtaobo kumjiu wangkinbo mathabo Christmas khatdi New Year leng jeng gasu aliu haiga. Aramai mathiutu Happy Christmas khatdi Happy New Year. Wijiu changilo. Hai, aramai mathiu changi wilo da. Merry Christmas and Happy New Year. Naira wang phang la de, ramai na Christmas ra wilo. Happy New Year. Mo, wi bam no. Christmas, Happy Christmas and Happy New Year. Hey, ira wang no, wang tu seven slam tu no, Happy New Year, Happy Christmas ro. Hai, ramai mathiu si changi wislo. Makin wislo zang lai ke. Ramai mathiu changi wilo, makum wang siak ne. Na pon mo de. Mai pon san mo. Kumo. Wangji ra de. Happy Christmas and Happy New Year, ramai mathiutu. Makum wang rabo-e, ludi, changi muilo. Ramai mathiuse Christmas khatdi New Year se kam wi khai kren lo. Happy New Year, Happy Christmas. Mo, ramai wi bam no. Happy Merry Christmas, Happy New Year. Ramai changi muilo no. Aliu gu LCFT gu pastor haisi de. Ramaidung thiujiu changi mui changi lo. Chiujiu chara niu chalungsa khaijiu, hailam Delhi lam kabammai ramaidung khang di mathiujiu wijiu bamme, paliu changi di changi mui changi khaide. Bye bye.